Hello, nyob zoo na yom. Ok, yog koj xav los ua lag ua luam online, koj yuav tsum paub plaub yam ntawm no ua ntej koj yuav los ua na mog. Yog koj tsis paub plaub yam ntawm no koj los ua, ces koj yuav thaub thuam li koj yuav tsis caum cuag koj lub hom phiaj na mog. Yam thib ib yog muaj lub hlwb xav tau los yog xav yog no na yom. Ok, ua ntej koj yuav ua ib yam dab tsi koj lub hlwb no yuav tsum xav pom yam koj ua ntawd ua ntej na koj thiaj li ua tau na yom. Txhua txhua tus phaub qhab meb qhab online, lawv yeej xav li ntawd na mog. Txhua txhua tus lawv yeej xav tias ok, lawv yeej pom lub tsheb zoo zoo nkauj ntse ntawm lawv tog tsev, los yog lawv yeej pom lub tsev zoo zoo nkauj li ob peb puas phav ntse nyob ntawm thaj chaw no lawm na yom, lawv mam mus ua lawv thiaj li tau na mog. Lawv yeej muaj lub zeem muag los yog lub zeem muag pom qhov lawv yuav ua ntawd lawm, tseem ntev npaum cas los yuav tsum ua kom tau na, mas lawv thiaj li mob siab los yog rau siab ua na. Ok, tsis tau los yeej ua li na, yeej xav tias yus tsis tau qhov ntawd lawm xwb. Yog thaum koj lub hlwb los yog koj txoj kev xav no xav hais tias koj twb muaj yam ntawd lawm no ces koj ua koj tsis txaj muag, koj tsis ntshai, koj tsis ntshai neeg thuav neeg luag koj na mog. Vim koj twb xav hais tias koj muaj yam ntawd ua ntej lawm no na yom. Txhua txhua tus neeg muaj txiag nplua nuj los yog cov neeg xej thim lawv xav li no na, twb tsis tau muaj los twb xav hais tias yus muaj yam no lawm. Li cov neeg muag khoom na yom, tsis tau muag los twb xav tias tau muag lawm ces koj muag ntev tau ntev ces koj cia li tau muag lawm xwb. Koj tsis muaj tsheb los koj xav tias koj muaj tsheb, ces koj ua ntev tau ntev ces tos nco koj twb muaj lub tsheb lawm xwb no na yom. Yog li ntawd yus lub hlwb no tsum xav npuaj xwb txhob xav laus na mog. Xav hais tias yus yuav tsum ua tau yus thiaj li mob siab ua thiab yus thiaj li rau siab ua na yom. Yog koj xav tias koj ua tsis tau no ces koj lub zog ntaug nphawv los yog tias tsis muaj zog lawm. Ok, ib yam dab tsi koj ua, yog koj xav tias yuav tau no na yom. Ok, zoo li lawv txoj dab neeg Thaib uas ib niam txiv mus ntov lub pas dej xwb na yom, mus daus lub pas dej na yom. Daus ib niam txiv ntawd tias ok, mus daus ib hnub tias ua yuav qhuav lawm koj txiv lawm. Tus txiv tias yog lawm koj niam yuav qhuav na yom. Ces hnub thib ob mus daus dua, tus txiv tias koj niam yuav qhuav lawm, nqig zog li ib xib no lawm lauj. Ok, tus niam tias yog lawm koj txiv. No ces nkawd ua ob peb hnub ces cov tus tim tswv los yog tus huab tais nyob hauv lub pas dej tias ok, ob tug ntawd ua tiag tiag na, tsam peb lub pas dej no qhuav ces tau muab nyiaj muab txiaj rau nkawd kom nkawd txhob ua lawm na, nkawd txhob daus lawm na yom. Ces lawv muab nyiaj muab txiaj los rau ob tug ntawd, ob tug niam txiv ntawd thiaj li muaj txiag nplua nuj na yom. Yog li ntawd koj lub hlwb xav npuaj xwb mas koj thiaj ua tau na. Ho muaj ob niam txiv ces nkawd tsis sib haum xeeb los yog nkawd xav laus xwb na yom. Ces nkawd mus noog ob niam txiv uas ua tau ntawd na, ces nkawd mus daus lub pas dej ntawd na. Nkawd mus daus ib hnub, ces hais tias ua yuav qhuav yuav qhuav, tus poj niam tias kuj yuav qhuav thiab no na yom. Hnub thib ob daus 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 ib pliag, ces tus poj niam tias ua koj txiv tsis qhuav li as, txij li qub xwb as no yom. Ces tus txiv tias txij li no xwb mas, daus kom qhuav los mas. Tus niam tias li tsis txawj qhuav li os no ces nkawd tsis sib ceg na yom. Ces tus huab tais nyob rau hauv lub pas dej hauv tias ok, ob niam txiv no sib ceg lawm no na yom, ces nkawd yuav ua tsis tiav no na yom. Ces yog li ntawd, peb ua neeg nyob no yuav tsum xav npuaj xwb yus thiaj ua tau na mog. Ua koj yeej yuav raug teeb meem tab sis koj xav tias yam li lub teeb uas koj pom nws ci ci tod lawm na, koj pom ib thooj nyiaj los ib thooj kub nyob tod lawm, ok, ces koj yeej mob siab mus xwb na yom. Ces koj yeej mus txog koj lub hom phiaj xwb na. Txhob xav hais tias tod muaj dab los yog muaj tsov muaj ntxoog ub no koj mus tsis txog na mog. Yog li ntawd yuav tsum xav npuaj los yog xav qhov yog xwb, ok. Qhov thib ob yog qhib siab txais yam tshiab tshiab nkag los rau hauv koj lub neej, ok. Hnub no yus tsis tau muaj yam tshiab tshiab los yog tsis tau muaj yam zoo zoo nkag rau yus lub neej, qhib siab txais, qhib siab mus kawm, mus kawm txog lawv lub laj lim tswv yim, seb yuav ua cas lawv thiaj li muaj txiag nplua nuj. Yus mus kawm yus thiaj li yuav muaj txiag nplua nuj li luag los yog thiaj li yuav tau yam tshiab tshiab los rau hauv yus lub neej na yom. Xws li seb zaum no lawv ua lag ua luam lawv ua li cas, Tej zaum yus kuj paub los lawm tiam sis yus paub yam qub qub li puag thaum 75 los lawm ces yus siv tsis tau rau xab mais no lawm na yom. Peb Hmoob mas pheej tias poj ua tseg yawm ua cia, peb yuav tsum khaws tseg no na yom. Tiam sis luag neeg txawv teb chaws luag tsis khaws yam qub qub tseg li ntawd lawm na mog. Luag kuj khaws cia tom qub txeeg qub teg tom tej tsev xwb. Tiam sis kom luag coj los siv rau xab mais tshiab tshiab no ces luag tsis tshua siv lawm na mog. Luag yuav yos yam tshiab tshiab nyob rau tiam no coj los ua lawm xwb. Yog li ntawd peb lub hlwb qub qub peb thiaj li khwv tsis tau noj lawm. Ok, vim txhua txhua vib nas this los txhua txhua hnub txhua tsav txhua yam nws, luag neeg txawj ntse no luag yuav muab update tas li na yom. Ces yog yus cov qhua hub qub qub ces yus coj los siv tsis tau rau xab mais no lawm, tiam no lawm. Li xab mais thaud lub xov tooj qub qub, peb tsuas yog kov li cov nab npawb ntawd xwb na yom, xab mais no luag kov nab caus lawm xwb. Los yog xyoo tas los peb mus download ib yam dab tsi lawv tsis yuav nyiaj, tiam sis xyoo no lawv twb yuav yuav nyiaj tuaj lawm no na yom. Vim lawv muaj cov khawj technology tshiab tshiab los rau lawm ces lawv yuav xav muab koj siv tab sis lawv xav tshoj me ntsis nyiaj rau koj lawm no na yom. Yog li ntawd, tsim nyog peb yuav mus kawm yam tshiab tshiab los nkag rau peb lub hlwb, kom peb lub hlwb no nws refresh yam tshiab tshiab zoo li lub computer uas muab yam qub qub lwv pov tseg mus kawm yam tshiab tshiab los nkag rau, yus thiaj li yuav khwv noj thiaj tsis nyuaj nyuaj rau yus na mog. Yog li ntawd txhob xav hais tias yam tshiab tshiab no yus kawm yuav nyuaj heev no na. Luag kawm tau yus yuav tsum kawm tau. Txhob ua ib tug neeg tawv tawv ncauj los yog hais tias tawv tawv lus, tsis kam kawm tsis kam qhib siab mus txais yam tshiab tshiab los nkag rau yus na yom. Tsis kam qhau hau mus kawm ntawm cov neeg uas vais luaj xab mais no hais tias lawv ua li cas lawv thiaj li yuav nyob tom tsev xwb los lawv ho khwv tau nyiaj na yom. Tsis zoo li yus cov neeg uas lub hlwb xav qub qub es niaj hnub mus ua hauj lwm thiaj tau nyiaj no na yom. Lawv nyob tom tsev play game xwb lawv twb tau nyiaj, nyob tom tsev ua YouTube ua Facebook xwb lawv twb tau nyiaj na yom. Tsis zoo li peb niaj hnub mus ua company es peb ib lub vij twg peb mam tau lav ib zaug na yom. Ho nyob li Nplog teb ua ib lub hlis twg peb mam tau lav ib zaug nyiaj na yom. Ho luag cov ua mus rau dab online los yog internet no na, luag ua tau nyiaj txhua vib nas this muaj neeg saib koj xwb ces nyiaj yeej los nkag koj tus account lawm. Yog li ntawd lawv thiaj khwv nyiaj yooj yim dua peb, vim lawv khwv tsaws xab mais no lawm, tiam 21 no lawm. Lawv khwv tsaws li cov technology tshiab tshiab no lawm, neeg thiaj li nyiam heev, neeg thiaj li mus caum koj heev na yom. Yog tus neeg twg uas muaj lub laj lim tswv yim tshiab tshiab los nkag rau koj tus kheej, tus neeg ntawd ua yam tshiab tshiab, neeg yuav caum nws coob tshaj tus neeg ua tej yam qub qub na mog. Ok, yog li ntawd peb mus kawm qhaub txuas ntxiv yog qhaub peb yom. Ok, hais tias txhawb nqa yus tus kheej. Ok, yus yuav tsum txhawb nqa yus tus kheej, ua ntej yus mam mus txhawb nqa luag lwm leej lwm tus los yog tus neeg sab nraud na mog. Yuav tsum pab koj tus kheej, yuav tsum ua yam zoo zoo rau koj tus kheej, yuav tsum xav qhov zoo zoo rau koj tus kheej xwb, txhob mus xav tej yam tsis zoo rau koj tus kheej. Ok, hais rau yus tus kheej hais tias yus yog neeg muaj hmoo, neeg yug los txawj neeg ntse. Ok, yus tsis txawj tsis ntse los yus hais ntawm yus tus kheej xwb na mog, tsis tub qaug leej twg, tsis phiv rau leej twg na yom. Ok, yus twb tsis tau hais rau lawv ne yom, tsis tau hais kom lawv qhuas yus ne yom, yus qhuas yus tus kheej xwb na yom. Ok, yus qhuas yus tus kheej tsis txhaum leej twg na mog. Hais rau cov phooj ywg sawv daws, ok, hnub no koj xav ua yam twg koj ua koj na. Tiam 21 no peb tsis khe hais tias koj yuav ua yam dab tsi na mog. Txawm koj mus liab qab tsaj los moos xwb los qhov ntawd yog yam koj nyiam, peb yuav tsis thuam koj, peb yuav tsis cem koj na mog. Koj ua li ntawd tsuas yog koj ua txaus koj tsev neeg noj los yog koj ua koob koj qhauj qhuas xwb. Ok, qhov ntawd yog koj qhov lag luam los yog koj qhov business, peb yuav tsis thuam yuav tsis cem koj na mog, peb cov neeg tiam tshiab tshiab no na. Ok, peb tsis yog cov neeg tiam 75 uas peb yuav los thuam thuam neeg. Ok, cov neeg thuam thuam neeg yog cov neeg ua tsis tau xwb na mog. Ok, koj los ua ib yam dab tsi txaus txaus luag, kuj ua rau peb muaj khuam xuv, peb muaj kev luag nrog koj xwb yom. Ok, koj ho los qhia kev paub kev txawj kev ntse, peb kuj los kawm ntawm koj. Koj qhia tsis yog peb kuj hais rau koj tias koj qhia qhov no tsis yog lawm. Ok, koj qhia yog peb kuj tsa tes no xwb. Peb tsa tes no rau koj, peb subscribe rau koj xwb, twb tsis poob nyiaj ne, tseem saib twb tsis saib los peb yeej poob nyiaj lawm na yom. Ua no rau koj xwb, koj twb tau nyiaj lawm ne. Ces yog peb tag nrho hauv, peb cov Hmoob nyob hauv qab ntuj na, tsa tes no thiab mus follow lawv xwb na, lawv twb tau nyiaj lawm na yom. Ok, kuv ua rau koj los ib lub hlis twg kuv yeej them li 60 dollar tuaj ib lub hlis. Tsis yog tias kuv ua no rau koj es kuv yuav poob 60, 70 dollar ntxiv na yom. Li cas los kuv yeej them li ntawd lawm, yeej unlimited lawm na yom, unlimited li ntawd lawm na. Ces saib npaum cas los yeej npaum li ntawd xwb, tsuas yog tias tsis muaj fais fab xwb. Kuv caum koj, kuv nyem tus tam a no rau koj xwb na, ok. Kuv sau me ntsis comment rau koj xwb, koj twb tau nyiaj lawm, ok. Yog li ntawd, lawv ua tej yam dab tsi, ok. Txawm lawv thuam koj los ok, lawv thuam koj los lawv qhov nyiaj yuav tsum tuaj nkag rau koj tus account lawm ces ok, that's ok. Lawv thuam koj thiab koj thiaj txawj ntse, koj thiaj yuav paub mus rau lub neej yav tom ntej tias ok, lawv thuam kuv vim kuv ua tsis tau zoo, ok. Ces koj phaj nyab nyas ua kom zoo zog li qub xwb ces lawv yuav tsis thuam koj rau lub neej yav pem suab lawm na yom, ok. Peb los ua tshiab tshiab no yeej yuav tsum muaj neeg thuam peb, tiam sis qhov neeg thuam peb yog lub tham ma das, lub pov kab tib, ok. Yog li ntawd, tiam no yuav tsum kawm yam tshiab tshiab los ntxiv nawb mog, peb thiaj li yuav caum cuag peb txoj kev npau suav los yog peb lub neej yav pem suab nawb mog, ok. Yog li ntawd, ces los kawm txog qhov thib plaub no hais tias nrhiav hau kev tshiab no na yom, ok. Nrhiav txoj hau kev tshiab los rau yus xyaum, los rau yus kawm na mog. Txhob xav tej yam qub qub, yam qub qub ntawd yuav ua rau yus lub neej txom nyem los yog neeg pluag mog, ok. Xav yam tshiab tshiab, koj ua yam tshiab tshiab ua tsis tau, yog kev paub kev kawm los ntxiv rau, koj lub neej yuav tsum ua tiav xwb, ok. Saib zaum no yam dab tsi tshiab tshaj plaws ua tau nyiaj tshaj plaws ces ua yam ntawd nag lauj, ok. Saib lawv ua online lawv ua qhov twg tau nyiaj, ces koj saib hauv Facebook los yog YouTube, TikTok dab tsi kav chawj, koj saib ib tug twg tau view coob tshaj plaws ces ua li tus ntawd nag lauj, ok. Ces kawm yam tshiab tshiab yog kawm li no na mog. Txhob tos kom luag ua tau tas yuav mam mus ua na. Koj yog thawj tug neeg yuav saib koj coob tshaj plaws na mog. Ho yog koj yog tus tom qab lawm ces neeg paub hais tias qhov ntawd zoo li cas ces neeg tsis saib koj lawm na yom, ok. Nej mus saib yog qhov twg tawm tshiab tshiab qhov ntawd yeej tau neeg saib coob tshaj plaws na mog. Ho yog koj mus copy copy ces nws tau view tsawg tsawg zog vim cov neeg twb paub qhov koj ua ua ntej ntawd lawm na yom, neeg twb paub tias tus neeg no ua li no lawm, koj mus ua los koj mus qog qab lawm xwb. Yog li ntawd thiaj hais tias ua yam tshiab tshiab, ok. Nrhiav hau kev tshiab tshiab los ntxiv rau, ua yam tshiab tshiab neeg tsis tau ua dua, nws yuav txawv los yog nws yuav plam me ntsis tiam sis ok, that's ok. Tiam no peb nyias nyob hauv nyias lub xov tooj xwb. Yog kuv muab xov tooj tua nej yuav tsis pom kuv tias kuv nyob rau qhov twg lawm na yom, ok. Kuv ua tas tas los rau hauv xov tooj no kom nej muaj suab luag, ok. Los yog tias kuv los hu nkauj kom nej muaj kev lom zem nrog kuv xwb, los yog kuv los qhia kev paub kev kawm, tus twg yog nws paub tshaj kuv lawm los that's ok, qhia rau tus tsis paub yog tus tsis tau muaj kev kawm xwb. Yog tus paub lawm los nws tsis saib los tsis ua cas, ho tus tsis tau paub ne thaum nws kuj yuav los saib thiab no na yom. Yog li ntawd, nrhiav yam tshiab tshiab los ua na mog tiam no na. Leej twg ua ua ntej tus ntawd yuav pab xu phoo xa le siab tshaj plaws na mog. Ok, sawv daws nyob zoo.